Madrasar noujuwan ókkole de asé, e Bormar genocide military katel ókkolore de asé, 10 zon, 12 zon, 15 zon ek kuwattor mazé gari só mariyóre jahannamot di félaiye hoódde eriya. Tará Boli Bazaror héntu garit uiththé, gari saloiya de asé duni zon, añárar faijja manúic, garir mazé accíl, ítarar garir mallún dháli félaiyoré tará de asé military ókkol garit uiththé de eriya. Tóile Boli Bazarttú uçíyoré añárar Náincong faraiyóre Fóhalir ziyán Sakkadhafara uggúa mailor kúça asé, mailor kúçar dháke saça fatar dhuwá ókkol asé. Hé duror mazé, mailor kúçar hé duror mazé, ek kuwattor mazé e zibá motor bang mariyóre ek kuwattor mazé zali félaiye hoódde eriya, zaliyóre military siri siri zaiba de hátiyar fúdda furi giyé hoódde. Tóile añárar zedún añárar faijja manúic asé, hédún uáre 11:30 baze aní dohón goráiye, zonaza diyé hoódde. Onora fúniso, añárar faijja manúic zedún garir mazé accíl, hédún uáre mora aníyoré 11:30 baze, toi tarár zonaza óiye hoódde. Gari saladde híin añárar faijja manúic. Baade uggúa óiye de Ekbal mastoror nati. Ar uggúa óiye de Samila buli hoó, aññí ítare no siní, aññí ítar haró fua yían aññí no siní. Ítara duni zone de asé Boli Bazarttú e gas sódori goréde, gari loiyóre gas gusóla sódori goréde. Héçe military ye gas dháli félaiyoré military Boli Bazarttú garit uçíyoré Mondu aizar goi de héçe. Mondu lami aizar goi de eriya. Toi añárar Náincong faraiyóre de asé Fóhalir, Fóhalir e kúle zaiyóre Sakkadhafara uggúa mailor kúça asé, Sakkadhafara yían hotókkar keçazzali, saça fatar keçazzali yó asé. Tóile híyanor mazé, híyanor mazé mariyóre gari só, military só beggín ek kuwattor mazé hótom gorí félaiye de, añárar faijja manúic duni uáye mori giyé goi, ítararé dohón gorí félaiye.